Finals. Baya versus Turtle Downs. Agay, sakita sa lubot siyang BB boy. Uy, at least lubot ra dili sa backbone. Nice pass. Follow up. Uy! Nice attempt. Bounce. Hello! Nabasa ni Levy oh. Go tayo, score tayo. Di atras-atras pa man siya. Nice keeper. Kusog kayo. Uy, labyog ang kamot. Uy. Kilid, pikas. Kilid. Ah, si Bulan mo din na. One touch. Kilid. Header. Ayo. Not counted. Throw in man. Para dili counted. Pass. Pasa. Nice pass. Kuha agad. Kuha ah. Kuha. Oh, throw in. Good. Na. Kana oh. Diba? Susayang. Buak ka. Kana. Ah, kana. Tora, cut na. Kusog sipaw. Out na. Agay. Kadako sa field. Ganong dito sa tao. Play on. Wala gitoyo. Play on. Ana, tao lang. Sige lang, tao lang. Na. Okay. Short pass na lang, short pass. Oh, tumbling. Ay, sayang wala tumblingan. Ayop, kumpensa lang baby girl kay receiver. Marco, ay. Receive. Ay. Push forward. Nice one. Sige pa, tusok ka pa. Okay. One touch. Na, receive Gio. Tuara, patay na. Ay sayang. Sige pa. Dagan gid skilled. Support lang. Bantay mo cross sa baby girl. Long pass. Agay. Nice try. Bola please. Ayaw lang. Ay, salamat. Pass. Teo drive na dayon. Push. Loyay gani, lagot kayo. Excuse me. Gio na lang. Header. Tuara. Kuamar ko be. Throw in na po do, delikado. Dagan! Agay, gilabay na ba siya gawas? Dagan gyud, i-dribble gina. Ang kugatang bola, sugata. Agay. Okay. Dagan ng bola. Oh, throw in oh, sugato ng kamot. Ana, mo gina dapat. Penalty. Counter attack si Teo na dapat dire oh. Agay la, napak. Tira na. Mailog na sa imo. Pagid niya ko agi. Naitaw sa likod oh. Naitaw sa likod Arel. Naitaw babae oh. Ang babae dito sa kilid ba? One touch. Boom! Oh, counter na! Sige Tom! Manipi yung si Tom ha. Control.
Control sa, control. Push gamay. Tira. Ay, dugay. Agay. Sige, push ka. Tira. Tira na. Tira. Nice receiver. Ayaw. Wala ra. Taas daan. Ay, Go, go, Gio! Gio, run, Gio, ha? Go, Tom! out na, out na, out na. Sige, Gio! Sige pa sa. Tara, tara, tara. Kuha pa, kuha pa. Kuha pa. Agay, wala ni salo. Counter. Counter, Marco. Dalang bola. Nasubrahag pasa. Tuara, Gio. Agay, ni talikod. Birag yapon. Turn. Turn. Awa man ni turn. Sugata ang bola, Teo. Sugata ang bola, Teo. Awa ni mo gisugat eh. Pasa! Pasa! Nayati na. Nakatira si Idol. Ay, sayang. Dagan, Teo! Dagan! Cut da yun. Header. Wala day. Receive lang, please. Wala igo. Nangigog na akong. Gikusog og sipa kay Coach Wiz. Receive lang, receive lang. Kuha gyud. Kuha gyud. Ready. Keeper ready. Nice one. Header. Dagan na Dara man day na. Kuha. Ay hi. Kulang lang. Header kay ni bounce na. Turn, tira. Block lang. Ayaw pa tirahan na, ayaw pa tirahan. Berg, hands up. Push. Dagan, Teo. Ay, nagtagilid. Sige. Push pa, salua. Okay, 1v1. Ay, hinay. Hinay. Dagan na. Walk na. Keep. Nice receiver. Arel, ayaw. Ayaw commit na yun. Dagan! Okay, sayo na yan. Ayaw pagpailulahi gamay. Paspasig. Nagdali. Nice one. Nice, Tom. Tira. Go. Naulahi. Back pass, Tuara. Marco, kuha. Hadlok mong ka. Boom! Patay! Pakita na, kita kayo line. Dalawa option. Ayaw lang diha. Kay kulatahon ta diha. Tuwa. Ala, ni bounce. Musulod ni. Ayaw ang keeper. Tasang kamot. Wala. Goal kick. Cross. Turn. Bantay ha. Nasi Marco. Pikas. Bounce.